fragment premier. Spleen. Oh, combien de mes jours le cercle monotone effare ma pensée d'ennui la couronne. Que faire de mon âme et de ses saints transports dans cet air étouffant qui pèse sur la ville, au milieu d'une foule insouciante et vile, où dort l'enthousiasme, où tous les cœurs sont morts. Que faire, dites-moi, de ce culte funeste, pour tout ce qui dans l'homme est grand, noble, céleste, de ces fougues d'amour, de ces élans d'orgueil, de ces bouillonnements, de cet intime orage qui, de mes nerfs brûlés dévorant le courage, me font déjà rêver le repos du cercueil. Est-ce éternellement que le sort me condamne à dépérir ainsi dans ce climat profane? Ah, ne pourrais-je donc libérer de mes fers, pèlerin vagabond sur de nouvelles rives, promener quelques jours mes passions actives à travers l'océan, à travers les déserts? Où donc est le vaisseau qui, dédaignant la côte, doit chercher avec moi la mer profonde et haute, quand, nouveau Childeral, sur la poupe montée, à l'heure du départ, libre, sauvage et sombre, d'un sourire pareil au sourire du nombre, enverrai-je l'insulte à ce bord détesté. Le bercement lascif de l'onde aventureuse, peut-être soupirait la fièvre sulfureuse qui m'arrache des pleurs et me tarit le sang. Peut-être, avec l'aspect du sol que je renie, s'en irait cet amour dont ma pâle atonie divulgue le pouvoir morbide et flétrissant. Peut-être j'oublierai jusqu'à ce nom magique que tant de fois mon cœur, lyre mélancolique, a modulé tout bas loin des cœurs importants. Et je ne verrai plus, dans mon sommeil morose, un fantôme trop cher de sa main blanche et rose, ses cheveux d'ébène immiscés des parfums. Toi, l'oublier, esclave? Oh non, je t'en défie. Un charme trop puissant fut jeté sur ta vie. Tant que de sa lueur un reste de raison éclaircira la nuit de ton âme déserte, toujours dans ta pensée au noir chagrin ouverte, une voix sarcastique épellera ce nom. Eh bien, donc, si jamais, dans son pèlerinage, mon brick aventurier rencontrait une plage où s'ouvrit des combats le drame redouté, jetez l'ancre, dirais-je. Allons, comprenne-t-elle. J'aime le sang, la mort, le jeu du cimetière, et je réclame ici ma part de volupté. Un cheval, et cabride abattu, je tourne au plus épais de ses rangs où l'on tue. Reçois, bruyant chaos, celui qui veut mourir. Ah, l'éclair des cimiers, le spasme du courage, la strideur des clairons, l'arôme du carnage, quelle sublime fête à mon dernier soupir. Certes, jeune insensé, voilà d'orgueilleux songes. Ta muse n'a jamais, pour d'aussi beaux mensonges, sur le clavier de l'âme improvisé des airs. Mais ils sont vains les cris de ta bouillante audace. Au conseil du destin, tu n'as pas trouvé grâce. Sur son trône de bronze, il rit de tes conseils. Pleure, il faut te résoudre à languir dans les villes. Adieu l'enthousiasme, dont des travaux serviles, on t'ensevelira comme en un froid linceul. Ah, pleure, mais tout bas, de peur que l'ironie de misère et d'orgueil n'accuse ton génie. Et point d'amis encore, il te faut pleurer seul.